Top 3 animales más perezosos. Perezoso de 3 dedos. El perezoso de 3 dedos es uno de los animales más perezosos del mundo. Se mueve muy lentamente y su actividad diaria es limitada, durmiendo hasta 15 horas al día. Koala. El koala es otro animal conocido por su pereza. Pasan la mayor parte del día durmiendo o descansando en los árboles, y solo se mueven para buscar alimento. Murciélago frugívoro. A pesar de ser un murciélago y poder volar, estos animales son bastante perezosos. Pasan gran parte del día colgados boca abajo en los árboles, durmiendo o descansando.